Mata upu e tolu o le fatuatua e tauami o tonuina ai. Galatia vale ae, o ai ea na ia pelongia outou. Ina ia le ana outou i le upumoni. Ua tusia iante outou ia outou la valuma, o Yesu Keriso ua whasataruina. Ua na o le mea nei o te fia iloa iante outou. Pena maua e outou le nganga i ngā luenga o le tūlafono. O le taulongolongo atu i le whatuatua. Tau te whape ea o na vale lea. Na amataina outou i le nganga. Pe whaiwina nei ea outou i le tino. Pe na tinga ina fua ea outou ia mea e tele lava. Pe a whai e moni o tinga ina fua. O le ua amatu iante outou le nganga. Mana whaia vavenga iante outou. O ngaluenga ea o le tūlafono ua ia whai ai. Po le taulongolongo atu i le whatuatua. Whapeo Abraham na whatuatua i le atua. O na taua i le iante ia whai mami o tonu. O le nei, ia iloa e outou. O e whatuatua antali i lantou o Abraham. Na iloa fo i ana mua i le tusi. O le whatuatua e tauami o tonu ina inu ese le atua. Na ia folofola ina i ana mua le tala le i Abraham. Ua whapea. E manuia nu umalava iante oe. O le nei, ua manuia e ua whatuatua whatasi ma Abraham o le na whatuatua. Awa o ilatou uma o e whalangolango i ngā ruenga o le tūlafono. Ua whawhanoina i latou. Awa ua tūsia. Ia whawhanoina i latou uma o e le tū maui me umalava ua tūsia. I le tūsi o le tūlafono ia whaia. A ua iloa le lei. E le taua me tonuina se tasi lungo le atua i le tūlafono. Awa, e ola le tangata me tonu le whatuatua. E lea ia le whatuatua i le tūlafono. Ai peitai, o le tangata na te whaia ia mea, e ola i lava ia. Na whatauina mai i tātou e Keriso ai le whawhanonga o le tūlafono. Ina ua whawhanoina o ia mo i tātou. Awa ua tūsia, e whawhanoina i lantou uma o e ua whatautauina i le la au. Ina ia o ai inu e sele manui o Abraham o ia Keriso Yesu. Ina ia tātou maua i le whatuatua le na folofolaina o le anganga lea. Le au soe, o upo o tangata o te whai atua i nei. E ui lavana o le whianga i ngā le tangata, a whai wa whamawina le aise na te tatalaina, pe na te whaupopoina aise mea. Na whetala ia mai a wholofolanga ia Abraham, masola na whanau. E lei whapea mai, o le whanau, peisia i e toa tele, a e toa tasi. O sola u whanau, o Keriso lava lea. Ia, o la upu le nei, o le whianga inga na whamawina ana mua i le antua ia Keriso. E le mawhai o na te talaina le le tūlafono, na muli ai i o na tausanga e whanga lau, ma le tolu mafulu. Ina ia whaalea o ngā ina ile mea na folofolaina. Awa a whai wala mai le tofi le tūlafono. Ua le ala mai le upu na folofolaina. Ai peitai na foa i fua ina atua i le atua i a Abrahamo i le mea na folofolaina. O le nei, se ale au ngā o le tūlafono. Na whaupapa mai lea o na osoli tūlafono. Ina se ia maliu mai le whanau na folofola i ai. Sasaunia e angelu. Na au mai e le tautu upu. Ai le ai se tautu upu pe ana o le tootasi. Ai tootasi le atua. Le nei foi. E au ese ea le tūlafono i mea na folofola ina e le atua. Aua ne i whapea. Awa, a whaia na tu ina mai se tūlafono i mawhai o na whaola inai. Paua o mai lavalo a mio tonu i le tūlafono. Ai peitai. Ua punitia le tusi tangata umalava i le angasala. Ina ia fo ina mai e whatuatua le mea na folofola ina. E maua i le whatuatua i a Yesu Keriso. Ao le o mai le whatuatua. Na tau fia i tātou i le pule le tūlafono. Sa punitia ina se ia whaalia le whatuatua a o mai. O le nei, ua whai mo tātou taitai tama le tūlafono. Na te taitai ina i tātou i a Keriso. Ina ia taua me tonuina i tātou i le whatuatua.
Au o mai le whaantuatua, o le nei ua le toe pule i ante i tātou le taitaitama. A wao antali o le atua o tau malava i le whaatuatua i a Keriso Iesu. A wao o tau malava na papatiso ina i a Keriso, o tau o ofu i a Keriso. Ele o iaise i utaia po se eleni. Ele o iaise polonga po se saoloto. Ele o iaise tane po se fafini. A wao antasi lava o tau uma i a Keriso Iesu. A faifo i o Keriso o tau, e moni, o le whanau o tau a Abrahamo, o suli fo i tusa ma le mea na folafolaina.